Akam yang tinggal di kota, sudah pada yang berkulung ya pun. Orang pusat pusu juga orang. Iku tal pengetok loh. Orang kemana ni? Belai belai ke hambai sini press media friends rokto. Ini seng 12 Ramchandra constituency ni andaro Khobjak ADC village Pochim Kunjubon o jaga seng phaisok paikya tongo sini logi honorable MLA sini Saral Vidya Burma tai kabangma of bisino naikol tongnai sini tangphang rok leaders of tongui tongo dirgo din romai je BC election sing ya abtu seng jotlo saimanu 2021 ong na tongmani fia engya kai boni bagai je kisu samung rok phainani tongmani o BCO a samung rok BJP rok abono riya kare borok power no use khai abono misuse khai tongmani kai thanai koyekdin sekang sung block chairman rok bokok saka BJP ni tai MLA rok bai boni pore bo regano simise borok milamisa kai khainani tai kubuni samung rok kai BJP rok abo hostokep khainanani nai tongmani o problem rok je khanai tongmani abo soi da abo hai gotna nei no जों তিনি honorable MLA sini sar bai phai sokpaikya o jaga o phai no phaimani pore kuno ekta samung rok nongkhoi angi tongo rega nongkhoi angi tongo boni bagi parani boro rok lai tongke sebungi tongkhalu rok tongnani kai जों তিনি o jaga phai lukurok be kok salaiba pore bongni dukhu kosto no khanaui जों video bai be kok salaikya boni pore DM bai be kok salaikya kai buskangni salo जों haino hai taisa asuk lai oroni MLS oroni block chairman tai जों MDCs MLA jotona asuklai salaino o issue sokno जों solve khainai tai pasapasi obo simia je lama rok koyekta jagao lama green tongmarok aborok no जों nailekha ge buskani salo aborok khlainani bagi जों je step na hana nangmani abono जों jaitok naita hambai